Sampili tabuk borok kotor engka bo tabuk Agartalani DM hospitalo doktor khlai tongo bono kainani khoroksa chelabai kok bo sungjakha o chela engka MBB University ni khoroksa professor Sampili ni kaile panda ngnani tai talsa se jora tongsiwo salja Sampili ni WhatsApp o number sinia bai kaisa SMS sokpayo tamo khlai tong Sampili ano sinuwi da mankha Sampili o SMS no manai gifil mungro sinuwi manya sabo engkhaba nang apps song dinang norok ni bagai kaisa kaham apps tubui phaika o apps ni mungkha Rami Circle hinke norok o jago thungui mano abongkha kaisa safe gaming app ke o norok oro Rami thungui rangbo nawai mano Rami Circle kha kaisa safe tei secure app o jago 1 crore ni slai bo kabang active players sok tongo hinke nang Rami rengkha hinke to o jago thungui nang rang sinawai mankha Rami reng yangi tongkha ke bo tamno wana naiba practice games tongo kabo thungui akoinai norok cash games thungui norok rang nawai mano hinke o jago deposit ni bagai hinke safe facility ni bagai available tongo nang muchung khangke Paytm PhonePe credit debit card bai aboni bisingte bo deposit khlai mano hinke o jago nang puila deposit khlaikang keno 2000 bonus welcome bonus manai thangnai hinke Rami thungnani Rami belai keno kaham obo phone obo kaham keno smoothly ungo hinke ang nijibo ama keno manai tongkha norok screen no naidi hinke bai song description box o thangai norok link mannai ajago download khlai register khlai di hinke norok puila no 2000 welcome bonus manai thangnai hinke rangna di Rami thungdi belai kaham Bono SMS khlainai engka sumon hai hini sao asak dakti da pogoi thangka Sampili nangano angsi sumon tabuk bode sinia kho Sampili saka sinika asak bisik breni yagolo tini bahai ke nangano muitu manja sumon kifil mungro anona karsidi Sampili ang nang bai tabuk te se halok manjuna musungo nini kubai hamjakma te mayarokno muitu manai ang belai kha khamu okokno khnawe Sampili mungsabo saya siring tongo bo mokol ni muktui kalai jago bisi dok sekang ni kok Sampili bai sumon kami kaisa no tonglaimani borok cherai ni simi kaisa school pori phailayo aburni simi no Sampili bai sumon khapurei hamjaklayo salja Sampili bai sumon golachi bufang tolawo khlaye ajogai malailayo Sampili sumon no sungo naithok nangano thya sakni logidarui manno sumon sao ani yalek nokha bai hasi philjagi thangano haipano ang nono le pokai mangala nono ang thya sakno logirui thangnai okokno khnawi Sampili monei singpiro tumungno nang bai ang malaya te kokbo masalaya bisi kaisa tongna klaikhe nangano pokai da thangno sumon kifil mungro nang bai jesek hakjalo tongaibo ang nono salbrum no muitu khlai tongnai Sampili sao nangano tabuk hamjakma rama hai thya sakno hamjakma rodi angni ni hamjak mung simino manna muchungo tai mungsaba angni ni thani naiya abo haikeno Sampili bai sumon kahamke hamjak lai tongo salja sumon bini khani kokno chobai toni manliya bo bini bumano khulogoi saka bo Sampili no busake hamjak tong bini buma busla no Sampili bai hamjagoni khnawe mukhang somai thango bo busla no Sampili bai kainani muchung jagya tamni hinba kamini joto borokrok no Sampili ni bumano sekal hini hinlayo tai bumano sekal hinmani haino busajak Sampili no bo sekal hini wansuk laibayo aboni bagui no sumon ni buma sekal rokni nukhungo hinai busla no Sampili bai kainani muchung jagya bo busla no hai hini sao Sampili baile no kai man galak tai kubuni alka bure nai hamjak di sumon bumani ikok no khnawe wana jago bo bumano sungo khorok ni kubai hamjak mano nengtamani kosiwi manje ama hamjak ma rokno nengtamani kebeng buma bono sao hamjak mano ba tamo kebeng nani aphu jotoni buma bufano busani bagai kaham wan sugo tai busani tongthok no nayo sumon bumano sapiro ama nengani tongthok naikhe ang Sampili bai no kaijaknai ang bono tai pogoi mangalak afurke buma busla no serai khulogoi sao Sampili sekal hinai aboni bagai Sampili bai hakjal engdi hinai dagio
Bumani I kogno khanawe sumon belai kheno wana jago tai kibo kiri jago bo asalni simi sampli bai hakjal ungnani jaitokha bo sampli bai mabo malai liya tai kokrok bo saliya haipano bo sampli no hamjagui tongo sumon abo hai ungmani bagai sampli belai kheno dukhu nangjago pheba bo saimanya sumon tamni bagai bo bai kok saliya o bisiwano sampli taunwo porinani thangnani nango bo thangnani sikang sumon bai belai kheno malainani koikha pheba sumon bono jora riliya aboni bagai sampli taunwo thangi paikha hati barsani ulo sampli sumono sms khlayo naithok nangano tamni bagai jolija ano bujiri wisati sumon hai hine kifil mungruwo angnono hamjago hamjagya angya haipano ani amasong ano khogoi kok sungi paikha ano kainani bagai nangano nakari risidi nangni lama thangsidi alka jalabai kaijagai okokno khnawi sampli mukti kalaye kapte tisau nini hamjakma asukda kebel nokhabai ha philjagi thangpano nangano pokaiman ye hinei kokrimani rok okokrok biang kama baikha sampli ni okokno khnawi sumontai mungsa sanani kokthai korikha bo paithak hai hinisau anona karsidi asukok sawino bo sampli ni number no block khlai riwo aboni ulo waisa phono borok kokma salailiya sampli salbrum no sumonni kolte sms na singui tongo abo haike bini bukha belai tekto nangai ma tongo aboni bagai no tini hai jorawo bisik broini yagulo sumonni sms no manai sampli belai kha khamjago sampli reply riya ung tongmani bagai sumon beba kok khlogai sao bo agitam ni bagai hakjal ungnani nangkha bini kokno khnawi sampli kifil mungruwo nang agi ano samani tongo nang nini lama thangsidi alka jalabai kaijagai tabuk ang bonono sajao nang bonini lama thangsidi alka bari bai kaijagai sumon sao angni laibo taise kifil phaina muchungo sampli safiro sorry nang agi je ani bukhano subaikha tabuk ang nang bai hakjalo sogaikha sumon hai hini safiro angnono tabuk bo hamjako ani rangjak sampli paitha kok hai hine kifil mungrikha ani kaile pandatai one month tongshu asa kok sawino bo sumonni number no block khlai rikha da Kokborok disclosure YouTube channel no tuinai ang Endrio Deborma bayap song ang botini kaisa kok sanani muchungo nang jeprofano nini hamjakma borok no hamjak tongte tui hamjagya hini tasadi tai jolimani jora roko phano alka borok bai hamjak laiti hinei tasadi tamni hinba joto borok no bukhawo belai dukhu nangkhe slaijagui thango ulo nangni ni hamjakma borok no bo gomajagui mano hake bayap song norok tini o sumon bai sampli ni kothomano khnawe bahai ingjaka abo comment khlai sadi tai norok o video no bo norok ni bayap rok ni thaniwo share khlai redi tai jani channel lo katal phainarok norok tabu bani channel no subscribe khlaya kongke subscribe khlaina di ang bwskango norok ni bagui tebo kothomate motivation video rok no snamnai hake norok jotono kaham korong no tongdi hambai।